controlado. Yo cuando veo que se descontrola, es que lo tengo todo increíblemente bien montado, la verdad. Cuando veo que ya se descontrola y hay muchos, yo tengo el teléfono de una asociación, de una protectora, que son colegas, porque yo les dono y tal. Entonces vienen, se llevan algunos, los dan a algunas personas. O sea, está todo controlado, la verdad. Porque hay veces que se ha ido de las manos, ¿eh? Han llegado a haber 10 gatos y dices, esto ya no puede ser. Entonces llamo a esta asociación, viene, se lleva a 3 o 4, los castran, los limpian, bla, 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 y los dan en adopción.